Dober dan. Kako ste? Upam, da dobro in da uživate v lepih pomladnih dneh. I hope you're doing well and enjoying the beautiful spring days. Zunaj je že res toplo in veliko ljudi kolesari, hodi, nekateri tudi plavajo v bolj ali manj hladni vodi. Včasih, ko veliko športamo, se lahko poškodujemo. Si zlomimo roko, nogo, zvijemo gleženj in podobno. Ali pa zbolimo. Dobimo vročino, angino, gripo, nekateri imajo spomladi alergije. Potem potrebujemo pregled pri zdravniku. Tudi Janez je včeraj zbolel in dobil visoko vročino. Poleg tega tudi kašlja in boli ga grlo. It's already really warm outside and many people are cycling, walking, and some are even swimming in more or less cold water. Sometimes, when we do a lot of sports, we can get injured. We might break an arm or a leg, sprain an ankle, and so on. Or we can get sick, for example with a fever, strep throat, or the flu. Some people also have allergies in the spring. Then we need a medical checkup with a doctor. Janez also got sick yesterday and developed a high fever. In addition, he has a cough and a sore throat. Dober dan. Dober dan, ste naročeni? Ja, pred 1 uro sem klical, če lahko pridem na pregled. Aha, zdravstveno kartico, prosim. Izvolite. Kar naprej k zdravniku. Dober dan, Janez. Kaj je narobe? Včeraj je bilo še vse v redu. Danes pa imam vročino, kašljam in zelo me boli grlo. V redu, prosim, pokažite, kje vas boli. Tu. Tole bo pa angina. In kaj zdaj? Dal vam bom antibiotike, so na recept in dobili jih boste v lekarni. Poleg tega vam bom napisal še tablete za grlo. Velja, hvala. Ali moram na kaj paziti? Jejte počasi, počivajte in pijte veliko tekočine. V redu, hvala. Nasvidenje. Nasvidenje. Poglejmo nekaj novih besed. Pregled, check-up, zdravstvena kartica, health insurance card, imam vročino, I have a fever, kašljati, kašljam, to cough, boli me grlo, I have a sore throat. Recept, a prescription. Tablete, pills. Pijte veliko tekočine. Drink a lot of fluids. Ko smo bolni, nas velikokrat kaj boli ali kaj ni v redu. Poglejmo si nekaj izrazov, kako razložimo različne medicinske probleme v slovenščini. When we are sick, something often hurts or something is not right. Let's look at some expressions for how we describe different medical problems in Slovenian. Vročino imam. I have a fever. Gripo imam. I have a flu. Alergijo imam. I have an allergy. To so izrazi z glagolom imeti. Kako pa se reče, na primer, I have a cold? Tukaj zraven uporabimo glagol biti. These are expressions with the verb to have. But how do we say, for example, I have a cold?
Here we use the verb to be. Prehlajen sem ali prehlajena sem. I have a cold. Bolan sem ali bolna sem. I am sick. Zdrav sem ali zdrava sem. I am healthy. Zaspan sem ali zaspana sem. I'm sleepy. Lačen sem ali lačna sem. I'm hungry. Žejen sem ali žejna sem. I'm thirsty. In ko nas nekaj boli, uporabimo glagol boleti in zaimek v akuzativu. Za prvo osebo je to zaimek me. Na primer. And when something hurts, we use the verb boleti to hurt and the pronoun in the accusative case. For the first person, this is the pronoun me. For example, boli me grlo. I have a sore throat. Boli me glava. I have a headache. Boli me zob. I have a toothache. Boli me trebuh. My stomach hurts. Boli me noga. My leg hurts. Boli me roka. My arm hurts. In tako naprej, saj nas lahko boli karkoli. V začetku sem omenila, da se lahko poškodujemo in si lahko tudi kaj zlomimo. Zlomimo si na primer lahko nogo ali roko, ponavadi rečemo. And so on, because anything can hurt. At the beginning, I mentioned that we can get injured and also break something. For example, we can break a leg or an arm. We usually say, zlomil sem si nogo ali zlomila sem si nogo. I broke my leg. Poleg glagola zlomiti si, sem rekla, da si lahko zvijemo gleženj. Gleženj pomeni an ankle, zviti si pa to sprain. Torej, lahko rečemo. Besides the verb to break, I mentioned that we can sprain an ankle. Gleženj means an ankle and zviti si means to sprain. So we can say, zvil sem si gleženj or zvila sem si gleženj. I sprained my ankle. Kakorkoli, upam, da si v prihodnosti ne boste nič zlomili, zvili in da ne boste zboleli. Anyway, I hope that in the future you won't break or sprain anything and that you won't get sick. Lepo se imejte in se vidimo!